ҳара ҳхәыҷқәеи ҳара ҳарҵаҩцәеи уахь рцара мацара акәымкәа, иалаҳгалеит Урыстәылантәи ахәыҷқәа арахь раара. Избанзар, ара идҳарҵаша рацәоуп. Убри еиԥш иҟаз апроект сынтәа раԥхьаӡа акәны иалаҳгалеит Псковтәи аобласти ҳареи ҳаиқәшаҳаҭрақәа инарықәыршәаны, убрантәи 15-ҩык ахәыҷқәа профильла екологиа аганахьала класс аҟанаҵара зҵо, ҳара ҳҳәынҭқарраҿы ари апрофиль ала идурбара, ироуҳәара маҷхома ишеилышәкаауа еиԥш, абрахь ҳара ҳахь иааганы, Пицунда Миусератәи аҳәырԥсара, Очамчыра, Риҵатәи амилаҭтә парк, ҳара ҳаԥсуа рҵаҩцәа адгыланы абарҭ ахәыҷқәа ирхамышҭуа, дара профильла аҵара ахырҵо акласс азы инарҵауланы адырра рызҭаша амшқәа, аҵаратә мшқәа рзеиқәҳаршәеит. Псковааи ҳареи ҳаизыҟазаашьақәа рҿы, нас, ишыжәдыруа еиԥш, ҳара ҳделегациагьы уаҟа иҟан, хаҭала ҳара ҳҵаратә системаҿы араҟа иазгәасҭар исҭаху, уаантәи ахәыҷқәеи ҳара ҳхәыҷқәеи ираҳҳәаша маҷӡам. Еиҳарак, нас, уажәы ишыжәбо еиԥш, Урыстәыла аҳәынҭқарраҿгьы ашьҭыхра амоуп апатриоттә ааӡара, убри инақәыршәаны Аџьынџьтәылатә еибашьра дуӡӡа аҭоурых адаҟьақәа рҿы аԥсуа ҳәынҭқарра, аԥсуа жәлар, Аԥсны иалҵыз, иааныркыло аҭыԥ маҷӡам. Уажәы хаҭа-хаҭала ҳара ҳфырхацәа ҳара иаҳдыруеит, аха арҭ ззеибашьуаз асовет ҳәынҭқарра азы акәымзи, уажәы Урыстәыла иаҳҳәап, ахәыҷқәа, ашкол хәыҷқәа рҿы ус инарҵауланы ҳара ҳҭоурых абардыруа. Псковтәи аобласт иаакәыршаны Аԥснынтәи иеибашьуаз афырхацәа маҷӡам. Уаҟа дыҟоуп Шамиль Аҟәысба, уаҟа дыҟоуп Агрба ҷкәын, уаҟа ирацәаҩуп, убырҭ рҭоурыхқәа Псковааи Гәдоуҭа араиони аиқәшаҳаҭра рыбжьарҵеит, иара уи адагьы Гәылрыԥшь араион ашколқәа рҿынтә иадаҳкылеит ашкол хәыҷқәа адҵа змоу абарҭ афырхацәа рҭоурых инарҭбаан, инарҵаулан иазгәаҭаны, Псковаа рхәыҷқәеи ҳареи ҳаимадараҿы убри ҳхы иаҳархәоит. Убри анаҩсгьы ҳара ҳаибашьраан 1992-тәи ашықәс азын Псковынтәи хатә гәаԥхарала Аԥсны иааны еибашьуаз Акудимов дҭахоит Аԥсны, учхоз ҳәа иахьашьҭоу, цәыббра мза 17 аиааира умак шагмыз, аиеи, дҭахоит, убригьы иҭоурых амырӡразы, хатә гәаԥхарала Аԥсны иааны еибашьуаз афырхацәа рыхьӡ акамыршәразы, рыхьӡ амырӡразы ҳара ҳхәыҷқәа ирдыруазароуп. Абарҭ аимадарақәа рҿы ахәыҷқәа рыбжьара аҭоурых абасала иӷәӷәахоит ҳәа иазыҳаԥхьаӡоит. Убри инацҵаны, ианвартәи аԥсшьара мшқәа рзы ҳара ҳхәыҷқәа уахь ицоит, Псковҟа, нас аԥхын дара рхәыҷқәа еиҭа арахь иааҳгоит, раԥхьатәи амодуль аекологиа иазкызҭгьы, аԥхын убыс иазаҳаӡбеит аҭоурых иазкны. Абри атематика инақәыршәаны иазгәасҭар сҭахуп, ҳара Санкт-Петербург ҳԥырраны ҳаҟоуп, убраҟагьы Санкт-Петербург агимназиақәа руак аҟны акласс ааҳартуеит аԥсуа ԥҳәызба аԥырҩы Мери Аҩӡԥҳа лыхьӡ зху. Ишдыру еиԥш, лара Ленинград ақалақь ахьчара лхы алалырхуан, убри аҟнытәи ҳара ҳақалақь школ, 10-тәи ашкол, нас 10 шәа сыршьуан, ишыжәдыруа еиԥш, араҟа лара аибашьра ашьҭахьгьы аҭаҳцәара рхеилак еиҳабыс аус луан, лааԥсарақәа рацәоуп ашкол аҟны, аколлектив аҿы дыздыруаз, аус лыцызуаз ауаа рацәаҩуп, абраҟагьы акласс лыхьӡ ахаҳҵеит, уажәшьҭа убри акласс аҿынтәи акласс анапхгаҩи ашкол аҵараҟәша аиҳаби ҳаицны, убраҟа иааҳартуеит лыхьӡ акамыршәразы, убри акласс аҿы, иара агимназиаҿы аҵара зҵоу ахәыҷқәа ирдыруазароуп, ирзынхоит ҭоурыхла Аԥснытәи аԥырҩы аԥҳәызба абраҟа Аџьынџьтәылатә еибашьраан иаалырԥшыз афырхаҵа. Абри иазынархоуп ҳара ҳаизыҟазаашьақәа, абраҟа ицәыргатәуп ҳара ҳҭоурых, ҳажәлар маҷуп, аха ҳара ҳазхыҽхәаша аҭоурых ду ҳамоуп, убри рдыруазароуп ҳара ҳхәыҷқәа, убри рдыруазароуп ҳара ҳҩызцәа анҭыҵ.